Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Korang kompak sakonè', bâgiân kè'-lakè' ta' ajâwâb. Tarè malè semangat èdu'aaghin rèng kè'-lakè' nèka. Entar ka Jember malè du'a. Lan-jhâlânan entar ka Jember, ta' kaloppaèn malè du'a. Sè ajâwâb salam palèng bhânter, èdu'aaghin binèna mèntan kaadâ'. Setuju, Pak? Harus sè akopa' mèntan kaadâ', ro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqa hamdihi, hamdan kama yuhibbu wa yardha. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim, amma ba'dah. Sadhâjâna para alim, sadhâjâna para ulama, para masyayikh, para kiyaè, para habaib, para tokoh masyarakat, tokoh agama, otamaèpon sè molja Al-Mukarram wal Muhtaram Kyai Haji Musleh Adnan, sè mangkèn ampon bâdâ è parjhâlânan menuju dâ' ka'dinto pangghunan. Insyaallah sakejjhâ' aghi' bhâkal rabu, mandhâr moghâ sobung halangan. Sè bhâdhân kaulâ hormatè segenap keluarga besar almarhum almaghfurlah Kyai Anas Fathullah. Otamaèpon Kyai Haji Ali Harozim, Ibu Nyai Nining, bân segenap keluarga sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè. Segenap pejabat pemerintah, bhâghus sipil, TNI, Polri, aparatur dhisa, pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama, bhâghus dâri unsur Suriah otabâ Tanfidiyah, sadhâjâna para bapa', para ibu, hadirin hadirat, dhâddhi kaulâ mon nyebbhut ibu èpalanjhâng, nyebbhut hadirat èpalanjhâng, mon pandâ'-pandâ', polana sè dâteng sakonè' bânnya'an binè'an. Para bapa', para ibu, hadirin hadirat rahimakumullahu jami'an, alhamdulillah. Asokkor dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawat bân salam kaator dâ' junjungan Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, ghi' bhuru Kè Ali Harozim san-rasan. Sampèyan mènta dâ'-adâ' napa dhi-budhi, bo sabâ' dâ'-adâ' sanèka kaulâ. Mon sabâ' dhi-budhi dinah molè bi' rèng-orèng. Èngghi napa èngghi? Èngghi, sè aro rèng-orèng dâteng polana Kè Adnan Musleh, Kè Musleh. Mon tadâ' Kè Musleh, tadâ' sè dâteng. Masa bâ' dhi-budhi, dinah molè, ma' ta' lebur, tadâ'. Masa bâ' dâ'-adâ' ngo' sanèka kaulâ. Yâ, jhâ' bânnya'na tarètan sapopo yâ ghâjâ'ân kan sanèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghi maklum jhâreng mon ghi' bi' Kè Musleh Adnan kala viral, mon mowa ta' kala. Mennang viral, mon ghântheng pagghun dinna' sè mennang. Setuju? Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè, nèka dâlem rangka haul almarhum almaghfurlah Kiai Anas Fathullah. Mandhâr moghâ kalabân bâdâna acara pangajiân è sa'at samangkèn, almarhum ka'dinto senantiasa èbecca'ana kalabân rahmat bân maghfirah dâri Ghustè Allah. Mandhâr moghâ kobhurrâ èpajembhâr, èpadhâddhiyâ raudhatun min riyadil jannah. Amin, Allahumma. Sanèka jhughân kaulâ ajunan sadhâjâ, omor sè bâdâ sa'at samangkèn mandhâr moghâ dhâddhi omor sè lanjhâng bân barokah husnul khotimah. Amin, Allahumma. Mènta lanjhâng omor apa pandâ' omor? Èdu'aaghin mandhâr lanjhâng omor kabbhi. Sè laèn matè, empèyan odi' bi'-dhibi'ân. Ta' nyaman ghi, yâ, ta' ghi? Èngghi. Mangkana omor bâdâ bâtessa, dheng-seddheng sè penting barokah. Sabâb parjhâlânan odi' nèka ada tiga tahapan sè èsebbhut Ghustè Allah è dâlem Al-Qur'an. Parjhâlânan kaulâ panjhennengngan ka'dinto molaè dâri tadâ' sampè' dhâggi' tadâ' polè nèka melalui tiga tahapan. Napa dhâbuna Ghustè Allah è dâlem Al-Qur'an? Allah adhâbu, "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Nèka biyasana sè èbâca, Pa'. Biyasana mon bâdâ orèng ngobhur orèng sè ampon sobung omor, marè èkobhur, tana èpateppa', biyasana ngala' tana èkeppel pas èsabâ'. Èngghi napa èngghi? Ngala' tello'an. Sè èbâca nèka ayat. Mondhut sèttong, "Minha khalaqnakum," sabâ'. Mondhut polè, "Wa fiha nu'idukum." Mondhut polè tello kalèna, "Wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Dhâddhi mondhut tana èkeppel èsabâ' neng makam nèka bâdâ duwânna. Bânnè ghun èkeppel-èkeppel malolo. Èkeppel-keppel, sabâ', èkeppel-èkeppel, mo'-komo' èsabâ'. Ta' tao apa sè èbâca. Ghun ollè komo'on malolo. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, ada tiga tahapan perjalanan kaulâ panjhennengngan. Sè pertama, "Minha khalaqnakum," dâri tana kaulâ panjhennengngan ècipta'aghi. Kaulâ panjhennengngan dâri tana, sè asli dâri tana nèka sangghuna Ghustè Nabi Adam alaihis, Nabi Adam. Nabi Adam nèka para rabu sè bâdân kaulâ hormatè. Bâdâ sèttong ulama, nyamana Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh. Beliau nèka nerrangaghi, dan kaulâ namong madâpa'. È bâkto Allah ka'dinto nyèpta'aghi Nabi Adam, mondhut tana. Tana nèka para rabu sè èpondhut dâri cem-macemma tana. Tana nèka kan cem-macem. Bârnana tana bhâi ta' padâ. Èngghi napa èngghi? Ta' padâ, bârnana tana ta' padâ. Unsur yang terkandung è dâlem tana nè jhughân ta' samè. Mangkana bâdâ tana nèka cocok ètamonè bhâbâng. Bâdâ tana cocok ètamonè bhâko. Nèka noduwaghi tana nèka ta' samè. Lo, cem-macemma tana, saripati tana dikumpulkan sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, pas èbegghâ è dâlem aèng, èola dhâggi'. Èbegghâ è dâlem aèng. Sabellum èbegghâ èola kaadâ' nèka dhâbuna Syekh Abdul Aziz, 10 arè korang lebbi bâktona, Bu. Ollè 10 arè èbegghâ ka dâlem aèng bânnya'an abiddhâ 20 arè, Pa'. Marè èbegghâ dâlem aèng abiddhâ 20 arè, èangkès tana nèko èghârâp èbentuk abiddhâ korang lebbi 40 arè. Korang lebbi 40 arè. Marè sanèka èjemmor sampè' kerrèng korang lebbi 20 arè, nèka sampè' akhèr bân Allah èberri' erruh, èberri' nyabâ pas odi'. Dhâddhi, praktis proses dhâbuna beliau, kaulâ ghun madâpa' dhâbu, proses Allah nyèpta'aghi Nabi Adam nèka korang lebbi 3 bulân. Korang lebbi 3 bulân. Dhâddhi, molaè dhâri proses èkeppel tana, enga' orèng binè' aghâbây jhâjhân teppong èpel-keppel, marè sanèka èbegghâ dâlem aèng, marè sanèka èghârâp, marè sanèka èjemmor. Nèka kabbhi korang lebbi 3 bulân. Bâdâ sè adhâbu bulân sè èmaksud molaè dhâri bulân Rejjeb, bulân Rebbâ, sampè' terakhir bulân Ramadan. Lho, tana sè èpondhut ghellâ' cem-macemma tana, Pa'. Mangkana dhâri cem-macemma tana nèka mon la dhâddhi manossa, Nabbhi Adam nèka sèttong, modella sèttong. Orèngnga ghântheng luar biasa. Anapa ma' kaulâ onèng mon Nabbhi Adam ghântheng, jhâ' rèng tadâ' fotona? Sabâb dhâbuna Ghustè Nabbhi, Allah ngutus sadhâjâ para nabbhi pastè ghântheng. Ghustè Nabbhi adhâbu, "Ma ba'atsallahu nabiyyan illa hasanas sauti wa hasanal wajhi." Allah nèka ngutus seorang nabbhi pastè sèttong robâna ghântheng. Mangkana mon bâdâ orèng ngako nabbhi ma' èlongnga merghâng dhuli terkem. Ta' cocok, èngghi napa èngghi? Bâ ta' osa jhâ' mènta mukjizat, ta' osa, cokop congo' robâna kadâ'. Sabâb kabbhi nabbhi rè ghântheng. Mon bâdâ orèng ngako nabbhi ajhâk bal-balan yang sèyang nga' mangkèn, nas-panas nga' mangkèn nèka. Arè kèng polana Kè Musleh rè yang sèyang dâteng dâri man-dimman. Mon ghun ngonjhâng kok malolo teka ètabur salam dhunnya, foto endâ' sè dâteng. Èngghi napa èngghi? Arè mompong yang sèyang bâdâ orèng ngako nabbhi, ta' osa mènta mukjizat panjhennengngan. Cokop ajhâk lèng-lèlèng neng yang sèyang, ajhâk maèn bal-balan, dhing lo' ojhâng sèyom kalènjhâpna, Pa'. Mon bâceng dhuli sellemmaghi la. Bânnè nabbhi jârèya. Èngghi napa èngghi? Wa hasanas sauti, sowarana nyaman. Sowarana nyaman. Sadhâjâ nabbhi sowarana nyaman. Nèka ghellâ' sè asholawat tim hadro nyaman sowarana, ghi' jhâu ghânèka ghi'. Bân sè terkenal sowara palèng nyaman kan Nabbhi Daud, èngghi napa èngghi? Mon Nabbhi Daud nèka ngocol sowarana bârsennèndhâng, mano' ngabbher langsung toron nondhu' ngèdingngaghi. Nondhu' pas ngèdingngaghi. Ghellâ' nèka sholawatan sowarana nyaman, ngabâssaghi bâdâ mano' ngabbher langsung toron dâ' bâbâ, atamanco'. Mending ngèdingngaghi, entar atamanco'. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, cem-macemma tana. Cem-macemma tana. Dâri tana sè nya'-bânnya'an saripati tana sè èpapolong bi' Allah dhâddhi Nabbhi Adam. Dâri Nabbhi Adam dhâddhi ana' poto dâ' bâbâ sampè' dâpa' kaulâ panjhennengngan mangkèn. Bân robâna cem-macem, modella cem-macem. Sabâb lakar saripati tana nèka, kandungan tana nèka ta' padâ, sehingga hasèlla ta' padâ. Kaulâ panjhennengngan mangkèn dhâddhi sanèka nèka tergantung bi' bibit tanana lambâ'. Dâ' remma model tanana pangaro. Mon lambâ' orèng nèka dâri bibit tana, tanana nèka kerrèng. Dhâddhina dâ' remma. Bilâ dhâddhi orèng, orèngnga nèka ronyè' kè'-sakè'en. Tekka' la dhujân ngakan ta' lempo, ten. Mon soro ngakan bânnya' abit, tapè ta' po-lempo, pagghun koros. Kennèng ojhân sakonè', mengngè. Kennèng angèn, maso' angèn akento'an. Ajârèya lambâ' tanana dâri tana kerrèng, sala kerrèng, tè'-lettè', enga' ajârèya dhâddhina. Ta' kennèng nakrèna, ta' kennèng dâri bibit, èngghi napa èngghi? Èngghi. Mon pas orèng nèka bâdâ orèng nèka amit potè ollè, potè kèng potè ollè kan ta' lebur nèka. Mangkèn bâdâ kèya potè kèya kèng bânnè potè ollè, potè apa? Potè glowing can orèng dinna'. Gara-gara skincare jârèya. Èngghi napa èngghi? Gara-gara skincare pas bânnya' orèng lakè' kennèng co-koco. Mowan èabâssaghi potè, lè'èrra celleng. Polana sè èberri' ghun mowan malolo, lè'èrra cècèr. Apolè kennèng media sosial pas live bâdâ TikTok, bâdâ robân mapan, congo' tanangnga, mon tanangnga kèro' towa jârèya sangghun. Ècapo' filter, èngghi napa èngghi? Dhâddhi tanangnga ta' kennèng, ghun mowan malolo ècapo' filter. Arè osom satèya la. Mowan glowing lè'èrra celleng. Arè can ca'-oca' nasè' ghuring, nasè' jhâghung. Mowan glowing sokon ambung. Yâ jârèya. Allahumma sholli ala Muhammad. La dâri tana ghellâ' bâdâ tana nèka dhâddhina dâ' remma orèngnga lempo, ojhâng malolo. Kan bâdâ sè nga' nèka. Orèngnga lempo, mon ngakan nèka kadhâng ta' patè dhujân. Mon ngakan ta' bânnya', kèng ghârâmpèyan dâ' abin rong sabhârâng. Mon nasè' ta' patè dhujân, kèng ebbak èontal. Orèngnga lempo, ojhâng malolo. Bâdâ model nga' nèka. Ojhâng malolo, padahal angèn bhânter. Cuaca nèka dingin, tèdung bâdâ è teras compo'na ta' bettah bâdâ è dâlem. Sala adhi ghun asarongan malolo ta' kalambhiyân, ngerrok cè' nyamanna. Ontong asalebbhârân. Mon ta' asalebbhârân ngèn-ngèn nga' mangkèn èsongka' palang. Mangkana kaulâ bâk ngètèk toju' nèka. Bânnè dâ' remma mangkana salebbhârân sengaja kaulâ. Ta' asalebbhârân bahaya capo' angèn. Ka'rowa dâremma ma' bisa lempo', ojhâng malolo, iyâ lambâ' tanan teppa' ka tana, tana Arab, acampor bi' aèng, iyâ dhâddhiyân ngajhi rè ojhâng malolo. Bâdâ sè potè ollè ghellâ' tana lompong lambâ' jârèya. Potè ollè dhâddhi. Bâdâ sè amit, kalènjhâpna bâun sara. Ta' kennèng ojhâng sakonè', kala saèng mongghu nembi' jârèya. Ta' kennèng ojhâng sakonè', èkosot bi' tabâs, tabâs noro' bâceng. Korang tabâs. Yâ, ro lambâ' bâkto ècèpta'aghi bi' Allah, tanan asaloy bi' ta' nembi' sakonè', ro. Yâ, dhâddhiyân ka'rowa. Yâ, ta' kennèng nakrèna. Nèka nyaman minha khalaqnakum. Dâri tana kaulâ dhâbuna Allah nyèpta'aghi sampèyan. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan mon enga' dâri tana, dhâddhi ta' osa bong-mosombong, tana nèka bâdâna bâdâ è bâbâ. Dâremma-dâremma bâdâ è bâbâ, lakona èdhâ'-èdhâ', èngghi napa èngghi? Ta' kennèng ghi' matèngghi, kaulâ bi' sampèyan dâri tana, kèng sè dâri tana nèka Ghustè Nabbhi Adam alaihis. Mon ana' potona bânnè ghun dâri tana. Tapè sè la dhâddhi dâri tana, dhâddhi manossa partama Nabbhi Adam, kaulâ bi' sampèyan bânnè dâri tana polè. Dâri napa? "Tsumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin." Marè sanèka ana' potona Nabbhi Adam èpadhâddhi bân Allah dâri napa? "Mim ma'in mahin," dâri aèng yang hina, aèr sè bâceng rowa. Kaulâ bi' sampèyan nèka, Pa', asalla dâri aèng sè bâceng. Èngghi napa èngghi? Lamon enga'-enga' nèka kaulâ bi' sampèyan, insyaallah ta' kèra dhâddhi orèng sombong. Dhâddhi orèng ghâghâ, saporana tekka' la dhâddhi orèng terkenal, dhâddhi artis. È man-dimman èkentarèn orèng, mon enga' ka asal ta' kèra dhâddhi orèng sombong. Kaulâ bi' sampèyan padâ. Padâ dâri min ma'in mahin, diciptakan dari air yang hina, dâri aèng mannè. Saporana, Pa', sampèyan nga' mangkèn nas-panas, dhuk-peddhuk nèka kan pelka', èngghi napa èngghi? Sampèyan man-nyamana pelka' nga' nèka pas nemmo aèng sabutol. Cellep padâna ghi' buru kalowar dâri kulkas. Buh, ma' bâdâ aèng ès rè kana' teppa' abâ'na teppa'an pelka'. Èpondhut, èbukka', ding èbukka', èsèyom, teppa' ka mannè. Bâ' pèrakka sampèyan? Bâ' pèrakka? Ta' kèra pèrak, pas ngoca' pèsan, "Korang ajhâr, sapa nyabâ' dinna'?" La nèka asalla kaulâ bi' panjhennengngan. Èngghi napa èngghi? Bahkan orèng nemmo ta' pèrak, apèsowan sè nemmo. La nèka kaulâ bi' sampèyan, pas napa sè sombongngaghi? Napa sè patot ghâbây ghâ'-ghâghâ'ân jhâ' rèng enga' rèya kabbhi kaulâ bi' sampèyan? Ghânèka minha khalaqnakum. Dhâggi' tahapan pertama. Tahapan yang kedua, wa fiha nu'idukum, dhâbuna Ghustè Allah. Bân ka dâlem tana kaulâ bi' sampèyan kabbhi bhâkal èpabâli bân Allah. Sabâb mon la matè dhâggi' èkobhur abâli polè ka dâlem tana. Sè jelas kaulâ panjhennengngan kabbhi bhâkal matèya. Èngghi napa èngghi? Pola bâdâ orèng dinna' sè odi'â terros. Kabbhi bhâkal, semua manusia meyakini kematian. Bahkan orèng sè ta' iman, orèng sè ta' parcajâ ka Ghustè Allah, orèng sè ta' parcajâ bahwa setelah kematian ada kehidupan kelanjutan, ta' iman ka arè kiamat, ta' iman ka akhèrat, tapè mon ka matè, parcajâ kabbhi. Nèka fitroh manusia, sabâb pancèn kabbhi manossa rèya bhâkal matè. Dhâddhi, mon ka matè, kaulâ bi' sampèyan jhâ' tako'. Sabâb tekka' tako', pagghun bhâkal matè. Sè patot abâ' tako' nèka, matèna matè dâ' remma nèka, lho. Mon ka matè, jhâ' tako', sè patot abâ' nèka ghâbâtèr bân tako', matèna lagghu' matè dâ' remma, matè mapan apa matè jhubâ', husnul khotimah apa su'ul khotimah, mandhâr moghâ sadhâjâ husnul khotimah. Amin, Allahumma amin. Maso' ka dâlem kobhurân, kaulâ bi' sampèyan kabbhi bhâkal matè. Lamon la orèng nèka matè èbâgi dhâddhi tello'. Kaulâ bi' sampèyan nèka, Bu, mon la matè èbâgi dhâddhi tello'. Napa tello'? Nèka otomatis, kapan orèng matè langsung èbâgi dhâddhi tello'. Nomer sèttong, erruh. Nyabâ. Orèng odi' kan polana bâdâ nyabâna, èngghi napa èngghi? Kèng kaulâ bi' sampèyan ta' onèng hakèkaddhâ nyabâ nèka enga' napa. Allah sengaja menyembunyikan hakikat Esensi dan substansi dari sebuah nyawa, kaulâ bi' sampèyan sobung sè onèng. Malè kaulâ bi' sampèyan nèka ta' dhâddhi orèng sombong, toka' pènter alèm enga' napa, ternyata èlmon kaulâ bi' sampèyan hanya sakelumit, sakonè'. Allah la maènga' è dhâlem Al-Qur'an, "Yas'alunaka 'anir ruh." Muhammad, rèng-orèng ro tanya ka sampèyan tentang ruh, tentang nyabâ. Jawab, "Qul ar-ruhu min amri Rabbi." Jawab, "Ruh jârèya urusan tang Pangèran." Mon urusan nyabâ, urusanna Ghustè Allah. Kaulâ bi' sampèyan padâ ta' onèng. Hakèkaddhâ nyabâ enga' napa ta' onèng. Kaulâ bi' sampèyan ghun onèng dhâ-tandhâna malolo. Kaulâ bi' panjhennengngan mangkèn ghi' odi' padâ yakin andi' nyabâ. Mon ètanya'aghi nyabâna bâdâ è ka'emma, padâ ta' bisa ajâwâb. Apa bâdâ è cèthak, apa bâdâ è lengngen, apa bâdâ è bettès, è ghir ka'emma nyabâ, pokokna neng bhâdhân abâ' bâdâ nyabâna, èngghi napa èngghi? Abâ' ta' bisa memastikan, tapi hanya mengetahui dâri dhâ-tandhâna malolo. Tandhâna orèng andi' nyabâ bâdâ tandhâna. Dâ' remma, tandhâna orèng ghi' odi' otabâ bâdâ nyabâna, tandhâna napa? Ècongngo' èabâssaghi, tabu'na bu'-kelbu'ân, berarti jârèya odi'. Nèka tandhâna andi' nyabâ, tabu'na bu'-kelbu', è bâbâna tabu' gu'-onggu'ân, berarti ghi' odi'. Èngghi napa èngghi? Bâdâ orèng tasellem, omah tasellem, tasellem neng songay nèka, bâdâ songay è dâjâna. Ta' dhuli èpangghi. È budina èpangghi somaput la kalènger, ta' sadar, arèya matè apa enjâ'? Ghâmpang, congngo' tabu'na bu'-kelbu'ân apa enjâ'? È bâbâna tabu' congngo' kèya mon gu'-onggu'ân, oh, berarti ghi' odi'. Arèya tandhâna. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan ghun onèng dâri tandhâna malolo. Tapè mon hakèkaddhâ nyabâ ta' onèng, sè jelas kapan kaulâ panjhennengngan nèka matè, nèka bhâsana kan nyawa dicabut. Nyabâ èdhâbu' bân Allah, nyabâ nèka dhin Pangèran, Bu, kaulâ bi' panjhennengngan ta' noro' andi'. Nèka sè èkoca' kapan orèng matè dhâddhi tello', sèttong nyabâ, nyabâna nèka dhin Ghustè Allah. Kaulâ bi' sampèyan ta' noro' andi', polana ta' noro' andi', kapan nyabâ èkonè'an bi' Allah, kaulâ bi' sampèyan ta' bisa protes, ta' noro' andi'. Mangkana nyabâ tidak bertanggung jawab, jhâ' nèka dhin Pangèran. Nyabâ nèka ta' tanggung jawab, jhâ' rèng nyabâ nèka dhin Pangèran. Abâ' nèka èpatoro'è. Bilâ bhâi pondhut bi' Allah, jhâ' ngoso' kaulâ bi' sampèyan. Ta' bisa ta' tarèma. Walaupun abâ' nèka ta' tarèma, tettep èpondhut bi' Pangèran, jhâ' ghânèka ha'na Ghustè Allah. Nèka ruh, alias nyabâ. Sè nomer duwâ', napa sè nomer duwâ'? Bhâdhân. Fisik, jasadda kaulâ bi' sampèyan. Abâ' kan andi' fisik, nèka andi' bhâdhân. Kapan matè bhâdhân nèka dhin sèra, bhâdhân nèka bâgiyânna tana bi' cacèng, Bu, panjhennengngan ta' noro' andi'. Dhâddhi tekka' panjhennengngan adhândhân sedemikian rupa, sampèyan nèka ta' noro' andi' bhâdhân, bhâdhân ghânèka kapan matè endhin cacèng, èngghi napa èngghi? Maso' ka dâlem tana, èkobhur, dântè' sataon 2 taon, kalè, lobâr karè tolangnga malolo. Dâ' emma jârèya èkakan tana, èkakan cacèng, sabâb bâgiyânna cacèng. Itu ka' sampèyan nèko, apa nampilan enga' mangkèn tar pangajiân, adhândhân molaè marè sobbhu ghellâ'. Padahal pangajiânna marè dhuhur. Èngghi napa èngghi? Yâ, pancèn la ta' manglo. Kaulâ segghut madâpa', orèng binè' nèka mon adhândhân ta' kennèng panglo, Pak. Jhâ' ghighirèn, Pak. Sabâb perempuan nèka dâ' remma-dâ' remma identik dengan kecantikan. Èngghi napa èngghi? Mon orèng binè' adhândhân ta' kennèng panglo, mangkana mon orèng binè' nèka èajhâk jhâlânan dâ'-mendadak, ta' kèra dhâddhi berangkat. Man-nyamana tèdung, ro-moro èjâgâi bi' sè lakè', "Lè', lè', ayo berangkat sadhâjâ." "Dâmma, ayo entar Sorbhâjâ." "Berangkat sadhâjâ?" "Iyâ." "Bâdâ èntè', Mas, engko' ghi' ta' mandi, ghi' ta' adhândhân." Adâ' burung. Èngghi napa èngghi? Ta' bisa, ta' percaya diri. Anapa sabâb ta' bisa dâri asal kata penamaan dâri orèng binè' ghânèka? Mangkana bâdâ kèyaè sè adhâbu orèng binè' nèka mon bhâsa Arabbhâ dâri ca'-oca' mar'atun. Mar'atun nèka, Bu, artèna orèng binè'. Èobâ harokatta sèttong dâri mar'atun, fathah èobâ dhâddhi kasroh, èbâca dhâddhi mir'atun, artèna kaca. Mangkana orèng binè' lebur akaca. Akaca malolo lakona. Mandi è jeddhing bâdâ kacana, akaca apa sè èkacaè, ta' tao. Apa nyarè cacèng, apa nyarè ola'. Kalowar dâri jeddhing, maso' ka dâlem kamar, adhândhân, jhâng-manjhâng è dimma, jhâng-manjhâng è adâ'na kaca. Akaca polè. Ngangghuy kalambhi ater-ènter sampè' pèttong kalè, ta' kala bi' orèng atowaf. È adâ'na, è adâ'na kaca. Oh, mèrèng sakonè', aobâ ghântèn. Kodhung poteppa', ta' lebbur jâ', bukka' ghântè polè. Adhu, abit sara. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Ta' bisa, panjhâlâ kancana jârèya bestie, bestie. Dhâddhi bestie-na orèng binè', orèng binè' jârèya mon ghun ketinggalan pèssè ta' patè anu, jâ' la bâdâ lakèna. Mala nyaman mon ketinggalan, jân mènta malolo ka lakèna alasan pèssè cècèr, jâ'. Tapè mon cècèr kaca bângalla bâli. Jâ' cem-macem. Bâdâ dâlem kamar aènter ghân pèttong kalè. Marè la ghenna, dhândhân ghenna pon, marè beddhâ' ghenna pon. Kalowar dâri dâlem kamar. Maso' neng roang tamoy è adâ' bâdâ lemari rajâ bâdâ kacana, ambu polè, yakin kaulâ. Aènter polè, jâ' apa sè èabâs? Èngghi napa èngghi? Nèka fakta, èngghi napa èngghi? Bâdâ sè dâjâ'ân? Yâ kabbhi bânnè bânnya'. Sè lakè' la ta' sabbhâr bâdâ è lowar, maju lè' dhuliyân, sala tellat pangajiân molaèn kasa'an tola. Ongghâ ka attas sepèda nyèklak, bâdâ spion. Akaca polè lèbâr spion. Duh. Jâ' palang. Dâpa' ka kanto pon parkir sepèda è bârâna, kan parkiran bâdâ è bârâ' tuh. Sepèda èparkir è bârâna, toron, ta' langsung entar kanto, manjheng polè, nyongngo' spion polè. Kodhungnga èbeccè' polè. Bu, bârâmpa kalè akaca jârèya. Molaè dâri mandi sampè' dâpa' ka acara bârâmpa kalè. Padahal akaca li-bâliyân mowan yâ pancet nga' jârèya la. La ta' manglo nyaman orèng binè' pancèn la bestie-na ka. Sabhâligghâ orèng lakè', orèng lakè' ta' patè èjhâb mon dhândhânan. Yâ, coma yâ dhândhânan mon asar ghellun ghânèka simbol napa? Istilana mon orèng lakè' nèka ècongngo' dâri binèna, pon. Mon lakè' nèka dâteng ka pangajiân penampilan rapi, oh, berarti binèna pèlak, dâ' iyâ ghun la. Èngghi napa èngghi? Mon sè lakè' dâteng bet-salèrbet, songko' rèng-mèrèng, adâ' jârèya karanyam bi' sè binè' bungkon. Dhâddhi, kondisi orèng lakè' nèka tergantung orèng binè'. Coma sè jelas, mon orèng lakè' nèka ta' patè èjhâb ka urusan dhândhânan, Bu. Mangkana mon orèng lakè' èajhâk entar jhâlânan, dâ'-mendâdâ' bilâ bhâi berangkat, kaulâ bâdâ bâktona. Man-nyamana tèdung bi' sè binè' jâgâ'ân, "Mas, Mas, mènta tolong, ko' mènta ater ka pangajiân." Molaèn kasa'an. Abu langsung bâlâdhâsân ngater, tèka ta' raop, ta' mor-kemmor, berangkat mon orèng lakè'. La ta' patè èjhâb mon dhândhânan. Coma orèng lakè' nèka mon ta' èjhâb ka dhândhânan, orèng lakè' nèka lebur ajhâlân. Mangkana dhâbuna bâdâ kèyaè dhâbu, orèng lakè' nèka mon bhâsa Arab rajulun. Rajulun artèna orèng lakè'. Èobâ harokatta huruf papancet. Ghun obâ bâcaan, rajulun artèna orèng lakè', èbâca rijlun artèna soko. Mangkana mon orèng lakè' lebur aghâlâjâr. Ajhâlân malolo. Mangkana mon lakèna sampèyan lèng-lèlèng malolo, Bu, rang-rang palèman, papèrak sampèyan, oh, berarti lakèna engko' lakè' ongghuwân. Pèrak bâgiân kè' lakè' mandi dalil sè tèlèng-lèlèng kok. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah nèka abâli, bhâdhânna kaulâ bi' sampèyan nèka la sè nomer duwâ', bhâdhân kapan la maso' ka dâlem kobhurân, arèya bâgiânna tana. Dhâddhi, tekka' panjhennengngan, Bu, adhândhân èpamapanè ngadâ' remma, pada akhirnya, iyâ dhâddhi pakanna cacèng, dhâddhi pakanna cacèng. Harus è-glowing, nyonyor, kadâ' cacèng, dhujân jârèya. Sè beddhâ'ân kandel, lo, pas matè kadâ' jârèya. Cacèng, langsung ghâbây undangan, lo. Ghâsèk cacèng. Moto kopi entar dhi bârâ'na. Ghâbây undangan, ayo tahlilan, ayo bâdâ kakanan anyar. Arè ghârbhu dhâghingnga, adâ' ghârbhu nyan cacèng. Èbung-karobung bi' cacèng ollè sataon, 2 taon, lobâr karè tolangnga. Tadâ' sè glowing rola. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi mangkana kaulâ bi' sampèyan nèka jangan hanya sibuk meccè' penampilan fisik. Karena ternyata fisik tadâ' ghunana kaangghuy kaulâ panjhennengngan, dâ' remma-dâ' remma sapan-mapanna fisik kaulâ panjhennengngan, ujung-ujungnya hanya akan menjadi makanan cacing tanah. Ya, kecuali orèng-orèng khusus ta' èkakan bi' cacèng. Para nabi, para syuhada, bhuto bâdâ è kobhurân. Orèng apal Qur'an, ahli Qur'an, bhuto bâdâ è kobhurân. Orèng-orèng sè semma' ka Pangèran, dhi' kon-lakon sè ètarèma bi' Pangèran, bhuto è kobhurân, cacèng ta' poron, èjâgâ bi' Ghustè Allah. Mangkana jhâ' sibuk mecce' fisik. Napa? Sè nomer tello' nèka sè palèng penting. Kapan kaulâ panjhennengngan maso' ka dâlem kobhurân, nèka sè nomer tello' bâgiânna kaulâ panjhennengngan napa? Amal kalakowan. Nyabâ dhin Pangèran, bhâdhân dhin cacèng, amal dhin abâ' dhibi'. Kalakowanna kaulâ panjhennengngan nèka la sè bhâkal abâli ka abâ' dhibi'. Kapan kalakowanna mapan, ya lagghu' bhâkal nyaman. Kapan kalakowanna jhubâ', lagghu' bhâkal sangsara, bhâkal mellas, naudzubillah. Mandhâr moghâ sadhâjâ èpasaè bâdâ neng alam kobhur. Salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Lah nèka amal. Begitu maso' ka dâlem kobhurân, bâgiân sè nomer tello' amal, lah amal nèka sè bhâkal èkaandi' kaulâ panjhennengngan. Yang akan mendampingi selama perjalanan proses maso' ka kobhurân sampè' lagghu' yaumul ba'ats ketika dibangkitkan dari alam kubur. Ya, sampè' neng akhèrat, ètèmbhâng amal sampè' akhèrra maso' sowarghâ apa naraka, nèka sè abhârengngè amal sè èlakonè kaulâ panjhennengngan selama odi' bâdâ neng alam dhunnya. Alhamdulillah, nèka Kèyaè Musleh nèka ampon rabu, alhamdulillah. Nèka sè antos panjhennengngan dhâggi'. Kaulâ ghun sponsor nèka. Ha. Mon sponsor kan ta' patè abit, ghi napa ghi? 5 mennit marè kan dâ' iyâ. Sè dântè' nèka Kèyaè Musleh nèka. Alhamdulillah, beliau èparèngè salamet dâpa'. Para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, terrossaghi, Dun, ghi. La dhung-kadhung, kadhung toju' rè la. Kan beliau ghi' asèmo kadâ', marè jhâlânan dâri Madhurâ jhâu. Pon, dâpa' dimma ghellâ' la? Dâpa' amal. Amal nèka sè dhâddhi sangona kaulâ panjhennengngan sè bhâkal abhârengngè kalabân satèya, molaè dâri abâ' partama memasuki alam kobhurân sampè' lagghu' neng hari kiamat, ketika dibangkitkan dari alam kubur, bahkan menuju proses bâdâ è mahsyar, sampè' akhirnya bâdâ duwâ' tujuan terakhir, bâdâ kalana maso' sowarghâ, bâdâ kalana maso' naraka, kèng mandhâr moghâ èdu'aaghi maso' sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Mangkana orèng matè. Arè jhâreng acara khol ya omong orèng matè. Èngghi napa èngghi? Iyâ, mon acara kabinan omong dhi'-odhi' malolo kan dâ' iyâ dhâggi'. Kaulâ bi' panjhennengngan nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, amal, mon omong amal, masyaallah, nèka aghâma Islam. Ommaddhâ Ghustè Nabbhi nèka ummatun marhumatun. Ommat yang dirahmati, disayang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana orèng-orèng ommat-ommat lambâ' nèka ompama padâ ollè mèlè dâ' Ghustè Allah, sadhâjâ mèlè menjadi ommatnya Ghustè Nabbhi. Kaulâ bi' sampèyan ta' pernah mènta lambâ' ka Ghustè Allah. Kaulâ panjhennengngan lambâ' ta' pernah messen dâ' Pangèran, tapè alhamdulillah, kaulâ panjhennengngan èpèlè sareng Allah menjadi ommatnya Rasulullah, dan ommatnya Rasulullah adalah ummati ummatun marhumatun, dhâbuna Ghustè Nabbhi, "Tang ommat arèya ommat sè èbellâsè bân Allah." Sampè' dâri bellâssa Allah dâ' kaulâ panjhennengngan ommaddhâ Ghustè Nabbhi, bânnya' kalakowan-kalakowan sapèlè menjadi nilaina besar, bânnya' ghânjhârânna les-bâles dâri Allah. Sampè' nga' nèka. Mangkana dhimèn bâdâ sahabat. Sahabat nèka mator dâ' Ghustè Nabbhi. Sahabat nèka teppa' sahabat secara ekonomi ta' andi'. Secara ekonomi nèka orèng mèskèn ghâmpangan. Mator dâ' Ghustè Nabbhi, sahabat nèka ghâsèk dâ' kabhâghusân. Sahabat sè mèskèn nèka èrè ka sè soghi, bânnè èrè urusan dhunnyana. Dhâddhi, sahabat sè mèskèn nèka mator dâ' Ghustè Nabbhi, "Ya Rasulullah, dhahaba ahlul ujur, ahlud dusur bid dujur. Ya Rasulullah, dhahaba ahlud dusur bil ujur." Wahai Ghustè Nabbhi, ka'rowa orèng ghi-soghi saè, palèman madhep dâ' Allah, nyabis dâ' Ghustè Allah kalabân bânnya' ngèbâ ghânjhârân. Dhâddhi, èrèna nèka bânnè urusan soghina, tapè polana sè mèskèn ka'dinto aromasa, mon dhâddhi orèng soghi lebbi bânnya' ghânjhârânna ètèmbhâng orèng mèskèn. Dhâddhi, iri è dhâlem urusan kabhâghusân. Saè Ghustè Nabbhi orèng soghi bânnya' ghânjhârânna, bâ'-abâ'ân ka'dinto orèng ta' andi' kala ghânjhârân ka orèng soghi. Bâdâ remma ma' dâ' iyâ? Èngghi Ghustè Nabbhi, ka'rowa abdhina abhâjâng, orèng soghi ghi' abhâjâng, padâ andi' ghânjhârân bhâjâng. Bhâdhân kaulâ apasa, orèng soghi karo ghi' jhughân apasa, dhâ-padhâ andi' ghânjhârân apasa. Lha, masalana mangkèn, orèng sè soghi karo bisa asadhâka dhâri bi-lebbina pèssè, harta yang dimiliki, bisa asadhâka. Manabi bhâdhân kaulâ ta' bisa asadhâka, sèngghâ ta' andi' ghânjhârânna sadhâka, kala ka sè soghi. Mala mon bhâdhân kaulâ bânnè makalowar sadhâka, sè bâdâ narèma sadhâka. Mon bâdâ urusan sadhâka kan kabbhi paghâsèk narèma'a, èngghi napa èngghi? Pas bâdâ bantuan untuk rakyat kecil, orang-orang miskin, ngako mèskèn kabbhi, pas. Pas ta' mèlo, ademo, padahal sè ngoca' mèskèn ngoso'. Bânnya' sè dâjâ bâdâ tè, ghi. Engko' ma' ta' mèlo, engko' ma' ta' mèlo. Padahal bantuan untuk rakyat miskin. Abâ'na bungkon mapan, ya kalakowan bâdâ, penghasilan ya cokop. Adhu, ghi' arom sè mèskèn, polana ta' mèlo, ademo, ngoso'. Ah, nèka kan rèpot. Dhâddhi abâ' rè lebburan narèma sadhâka ètèmbhâng asadhâka. Laèn bi' sahabat, Bu. Mangkana sahabat neng kanto tamburuwân, saè Ghustè Nabbhi sè soghi ka'rowa. Bisa asadhâka. Manabi abdhina napa sè sadhâka'aghin? Mala sè bâdâ narèma sadhâka. Sabâb sadhâka nèka salah satu kalakowan yang menjadi cita-cita orang yang meninggal. Jhâ' sakènga orèng matè nèka èberri' kasempatan odi' polè, Bu, maka cita-cita pertama yang akan dilakukan adalah bersedekah. Napa? Polana ghânjhârân sadhâka sanget èkabhuto, dhing kaulâ panjhennengngan pon molaè maso' bâdâ neng alam kobhur. Sampè' orèng matè nèka mator dâ' Ghustè Allah. Nèka can sè matè, Bu. Pangaterron orèng sè matè, dhâbuna Pangèran, "Kaulâ ta' onèng, jhâ' kaulâ ghi' ta' onèng rassana matè." Coma Allah nèka mokka' rahasia. È dâlem Al-Qur'an Allah adhâbu, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum minas sholihin." Allah, ta' patè nyaot, nyaot dhibi' la. "Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum minas sholihin." Ontong nyaot ta' nyaot molè kok sana. Nèka orèng matè, Bu. Orèng matè nèka mator ka Allah. Sè acarèta Allah dhibi' neng Al-Qur'an. Sè matè nèka mator ka Allah, dâ' remma artèna, "Rabbi, dhu Ghustè, Pangèran abdhina. Laula akhartani ila ajalin qaribin." Jhâ' sakènga ajunan nonda bhâdhân kaulâ berri' bâkto sakejjhâ'. Berri' kasempatan odi' tekka ghun saarè du arè bhâi. Maka kaulâ ajhânjhi, fa asaddaqa, kaulâ asadhâka'a, Ghustè. Nah, nèka, orèng matè mon èberri' kasempatan odi' polè, maka janji pertama yang disampaikan kepada Allah, asadhâka'a. Dhâri pentingnga asadhâka. Penting sadhâka nèka, Bu. Mangkana polana penting sadhâka ka'dinto, akhèrra ommaddhâ Ghustè Nabbhi nèka untuk mendapatkan pahala sodakoh èpaghâmpang bân Allah. Mangkana bâkto sahabat ghellâ' mator, "Saè Ghustè Nabbhi sè soghi ka'dinto bisa asadhâka, andi' ghânjhârân sadhâka. Bhâdhân kaulâ dâ' remma ta' bisa asadhâka, ta' andi' ghânjhârân sadhâka." Dhâbuna Ghustè Nabbhi, "Dâ' remma, jhâ' kabâtèr. Sampèyan nèka èberri' jhâlân bânnya' kaangghuy ollè ghânjhârân sadhâka. Setiap sampèyan adzikir, membaca tasbih, subhanallah, subhanallah, ghânjhârân sadhâka. Setiap sampèyan membaca takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, mangkana bân marè bhâjâng èajhâk awirid kadâ' bi' para kèyaè, bi' para ghuru. Malè kaulâ bi' sampèyan andi' ghânjhârân sadhâka." Sampèyan atakbir, sampèyan atahlil, sampèyan adzikir, nyebbhut asmana Allah, itu sudah menjadi nilai pahala sedekah. Padâ bi' orèng asadhâka. Bahkan bisa asadhâka lèbât man-nyaman, Bu. Dhâbuna Ghustè Nabbhi, "Wa fi bud'i ahadikum shadaqatun." Neng kamalonna sampèyan ghânèka lho sadhâka. Nah, nèka. Mangkana paghâsèk sadhâka kalakèn, Bu. Èngghi napa èngghi? Sè lakè' iyâ dhâggi' padâ lakè' binè'. Sè lakè' bisa asadhâka ka sè binè', sè binè' bisa asadhâka ka sè lakè'. Sampè' lèbât jhâlân man-nyaman ollè ghânjhârân. Nyaman ta' nyaman? Iyâ nyaman, jhâ' la nyaman panjhennengngan. Apa nyaman apa tompa' nèka mon nyaman? Sala la apolong nyaman, ollè ghânjhârân nyaman. Nyaman bârâmpa kalè jârèya. Dhâ' nèka dhâbuna Ghustè Nabbhi, "Wa fi bud'i ahadikum shadaqah." Mangkana sampèyan orèng binè', lem-malem kè nyelekè' ka sè lakè', "Mas, terro asadhâka kaulâ, Mas." Bo mayu, Lè', salèng asadhâka. Sedekah habis sedekah. Kan biyasana kan du'a bi' du'a, nèka enten sedekah bi' sedekah, sih. Salèng asedekah, kan nyaman, nèka napa ngghi? Loh, nèka kan rahmat dâri Allah kaangghuy ommaddhâ Ghustè Nabbhi. Sampè' sahabat nèka penasaran, "Moso nga' ghânèka sedekah, Ghustè Nabbhi?" Dhâddhi penasaran sahabat nèka, satengnga ta' parcajâ, mator ka Ghustè Nabbhi, "Moso urusan nga' ghânèka sedekah?" Dhâbuna, napa, sahabat mator, satengnga ta' parcajâ, "Nga' ghânèka sedekah, Ghustè Nabbhi?" "Èngghi," dhâbuna Ghustè Nabbhi. Coba bâjângaghi, ghânèka mon èsabâ' ka bhârâng sè haram, sampèyan kan dhusa. Maka mon èsabâ' neng bhârâng sè halal, sampèyan ollè ghânjhârân. Inilah keadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sedekah. Mangkana nèka cita-citana orèng sè matè, Bu, amal yang paling dinantikan dan paling bermanfaat, sangat membantu kaangghuy orèng dhilem molaè maso' bâdâ neng alam kobhur, sala sèttongnga bân nèka menjadi prioritas orèng sè matè, ghi' ka'dinto soda. Mangkana para ghuru, kèyaè kaulâ bi' sampèyan selalu mengajarkan kaulâ bi' sampèyan asadekah kaangghuy ahli kobhur, di antarana dâ' remma, ghi' nga'-ngènga' nga' mangkèn nèka lho. Keluarga sohibul, napa nyama, sohibul hajah ngonjhâng, mabâdâ tahlilan, maca'aghi Yasin bân sabângsana, ngonjhâng tatangghâ, ngonjhâng ghuru, èberri' berkat, berri' dhâ'âr, kan sedekah kabbhi. Karo niyatta kaangghuy ahli kobhur sè èholèn, kaangghuy ahli kobhur sè teppa' sèbuna, sè satos terros-terrossa. Èajhâk èajhârin bân kèyaè-kèyaèna kaulâ panjhennengngan sopajâ ta' kaloppaèn asadekah kaangghuy ahli kobhur, sabâb orèng sè bâdâ neng kobhurân ghellâ' cita-cita yang sangat didambakan adalah asadekah. Lho, mangkèn mon sedekah, para rabu, sedekah nèka mon urusan amal, amal napa bhâi termasuk sedekah, bânnè urusan bânnya' otabâ sakonè'. Bânnè urusan bânnya' otabâ sakonè'. Tapè dâ' remma, sè karaddhu ka Allah nèka sè mapan. Allah nèka ta' nyarè bânnya'. Allah nèka ta' nyongngo' sakonè' apa bânnya' kalakowan bhâghus sè èlakonè, termasuk sedekana sakonè' apa bânnya', ta' nyongngo' nèka. Sè ècongngo' bi' Allah nèka sè mapan. Sè mapan nèka dâ' remma cem-macem nyongngo' amal sè èkalakonè. Jhâreng mangkèn pas sedekah, maka urusan sedekah. Arè polana sèyang bâng pelka' kaulâ ngènoma kaadâ'. Apa-capa malolo pelka' rè kana'. Enten dhân kaulâ ta' bit-abitan nèka pon kèyaè ampon rabu. Marèn marè sakejjhâ' aghi'. Arè dhung-kadhung ngomong bab sedekah, sabâb nèka sè èkabhuto orèng sè matè. Sèngghâ malè kaulâ panjhennengngan jhâ' kaloppaèn salalu mon asadekah niyataghi kaangghuy ahli kobhur, emma orèng seppo, ana', sèra pon, kalowarghân kaulâ panjhennengngan. Sedekah, mon urusan sedekah, la amal nèka sè èsarè sè palèng mapan. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah nguji kaulâ bi' sampèyan nèka, èuji èsarè, sèrè sè palèng mapan amalla, bânnè palèng bânnya'. La amal sè mapan nèka dâ' remma tergantung amalnya. Mon urusan sedekah è dâlem Al-Qur'an rahasiana ampon èbukka' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' remma Allah adhâbu, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Nèka bab sedekah. Sampèyan, dhâbuna Allah, tidak akan mendapatkan kebaikan sampè' sampèyan nèka asedekah bhârâng sè èkasennengngè. Ma tuhibbun, bhârâng sè sampèyan senneng. Dhâddhi, mon urusan sedekah, sè rajâ ghânjhârânna, mon kaulâ bi' sampèyan asedekah bhârâng sè èkasennengngè. Bânnè urusan sedekah bânnya', bhârâng mapan, bhunten. Bhârâng sè èkasennengngè abâ'. Walaupun bhârâng ghânèka jhubâ', tapè mon abâ' senneng, èsedekahaghi akan bernilai pahala yang sangat besar di sisi Allah. Tapè faktanya, asedekah bhârâng sè èkasennengngè ka'dinto ta' ghâmpang, tidak semudah membalik telapak tangan. Asedekah sè èkasennengngè nèka berrâ', Bu. Mangkèn kaulâ atanya ka sampèyan, sampèyan senneng napa bhunten ka lakèna? Ta' patè nyaot orèng dinna'. Apa kopok apa, yâ? Kan lho, Bu. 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 Oh, enjâ' tako' ta' ngèdhing, apa-capa molaè ghellâ' omong bi' orèng kopok rè kok. Allahumma shalli ala Muhammad. Oh, enjâ', normal, normal. Hot. Bu, sampèyan cinta napa bhunten ka lakèna? Enten mon pas sampèyan sè sa'-kassa', ponto' koto' ka kaulâ. Cinta napa bhunten ka lakèna? Senneng napa bhunten ka lakèna? Senneng ta' ghi? Èngghi, senneng. Ngèdhing, Pak. Sampèyan ècintain bi' sè binè', sènga'. Jangan permainkan cintanya. Sia. Sampèyan cinta ka sè binè', dhâbuna Allah, asadhâka sè mapan, sadhâka sè ècintain. Mangkèn sampèyan poron napa bhunten asadhâka lakèna ka orèng binè' laèn? Bâdâ rèng binè', "Eh, Lè', ayo ra, engko' terro asadhâka tang lakè, parowan bi' engko', yu'. Bân satengnga kaadâ', engko' satengnga ka budi, mo'-ramo'na bâgiân engko' la." Poron napa bhunten sampèyan asadhâka lakèna ka orèng binè' laèn? Ta' poron, arapa polana cinta. Ternyata berrâ'. Mangkana mon bâdâ orèng rela berbagi, pajungan emmas lagghu'. Terro pajung emmas napa bhunten? Yeh, mon orèng binè', kaulâ segghut aghâjâ' bi' nyaèna nèka. Ta' terro pajung emmas, bân. Ah, ngoca', "Yâ, neng sowarghâ tadâ' panas, tadâ' ojhân, ta' bhuto pajung." Loh, teka tadâ' panas, teka tadâ' pajung. Lagghu' mon bâdâ rèng binè' apajungan emmas, ini menjadi simbol luar biasa. Menjadi simbol martabat sè tèngghi. Èngghi mon mangkèn èngandhâ apa, tapè lagghu' mon sampèyan pajungan emmas, ghâghâ nèka bos-abos, malaèkat kabbhi akèpèk kabbhi. Wuh, ma' ghâghâ rè pajungan emmas. Sanèka èalem, Bu. Terro napa bhunten èalemma malaèkat è sowarghâ? Adâ' ta' bisa. Ternyata hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Berrâ', èngghi napa èngghi? Malarat. Mangkana Allah nèka ta' nyarè bânnya'. Kaulâ endâ' asadhâka sè èkalèburin, mara jârèya ghânjhârân rajâ. Sampèyan senneng pèssè napa bhunten? Senneng. Enten atanya malolo ta' aberri'â kaulâ, dân. Adâ' lako aberri', jârèya andi' lakè. Mènta kala. Sampèyan senneng napa bhunten ka pèssè? Senneng. Nyango mangkèn. Sampèyan mangkèn neggu' pèssè. Pèssè du lembâr. 100.000 bi' 2.000. Lèburân sè ka'emma? Lèburân 100. Normal berarti sampèyan. Kaulâ ghi' padâ lèburân sè 100. Enten ma' pola sampèyan lèburân sè 2.000, èporopna bi' kaulâ. 2.000 porop 100. Sampèyan 100.000 bi' 2.000, lèburân 100. Mangkèn pas bâdâ orèng emmès mènta sombhângan, mènta sadhâka ka sampèyan, sè èbâghi sè ka'emma? Sè 2.000. Malarat asadhâka sè èkasennengngè. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Bâjârèng 100 bi' 2.000 kan laèn. Ghi pon mangkèn papadâ pon. Papadâ pon. Nominal sama, harga sama. Sampèyan neggu' pèssè du lembâr, dhâ-padâ 2.000-an pon. Coma masalana bhidhâ, sè sèttong anyar ghârrâ, sè sèttong lemmes lotto'. Sampèyan lèburân sè ghârrâ apa sè lemmes? Pak, ngèdhing, Pak. Paghârrâ molè dhâggi', Pak. Lèburân sè ghârrâ. Lah, arèya padâ 2.000 pon, Bu. Èkabelli cilok ya ollèna padâ. Dhâ-padâ 2.000, coma bhidhâna sè sèttong anyar. Ghi' buru kalowar dhâri bank, ghârrâ, ro'om, sèttongnga lotto' la kalowar maso' ka dinna' rèng binè' neng pasar rowa. Asalla bi' bun kalèncapan, ojhâng rong sabhârâng la, lotto'. Padâ 2.000 nèka, nominal sama, nilainya sama, cuma kondisinya berbeda. Sè sèttong ghârrâ, sè sèttong lotto', lemmes, sampèyan lèburân sè ghârrâ, pas bâdâ rèng mènta sadhâka, sè ka'emma sè èbâghi? Sè lemmes, mangkana sè palemmes, sè buwâng sampèyan, Pak. Paghârrâ malolo dâ' budina. Ternyata nèka rahasia baru terbuka. Rahasiana orèng binè' lèburân sè ra-ghârrâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Dan nèka, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Dhâddhi kaulâ panjhennengngan mon urusan sedekah, ternyata tidak ada yang dicintai. Napa nyamana kaulâ bi' sampèyan tidak akan mendapatkan kebaikan sampai kaulâ panjhennengngan mampu mensedekahkan apa yang kalian suka dan kalian cintai. Bân praktekka ternyata ta' berrâ'. Lah nèka para rabu kaulâ panjhennengngan kabbhi bhâkal matè. Mangkana mon matè jhâ' tako', tapè dâ' remma sè bhuto tako' abâ' matèna matè dâ' remma. Coma mandhâr moghâ husnul khotimah. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Terrossaghi napa bhunten? Weh, karo kèyaè rabu pon. Tèghâl nambâna sakonè'. Sakonè' malolo dhi-budhina lanjhâng kèya rèya. Imam Malik bin Anas, nyamana orèng matè kan ta' onèng ghâllu bi' sampèyan. Pon, nambâna sakonè' enjâ' marè-marèna. Imam Malik bin Anas nèka pernah beliau ka'dinto amèmpè. Amèmpè katemmo bi' malaèkat maot. Imam Malik bin Anas orèng alim, ghuruna Imam Syafi'i, jhulukna Imamu Daril Hijrah. Ulama yang menjadi pemimpin imam kota Madinah. Imam Malik. Sèttong bâkto beliau amèmpè ketemmo bi' malaèkat maut. Terro napa bhunten ketemmo bi' malaèkat maut? Ta' terro. Yâ kèng pagghun ketemmo dâ' budi, yu. Èngghi napa èngghi? Èngghi, pancèn sanèka pancèn. Bhârâng sè pastè nèka ta' patè èkaterro. Mala sè èkaterro bhârâng-bhârâng sè pas, lebbi sampèyan matè pastè, kèng padâ ta' rep-ngarep matè. Sampèyan terro andi' mobil mapan, padahal bhârâng ta' pastè, kèng andi' pangaterro. Èngghi napa èngghi? Bâdâ orèng nompa' motor mapan, terro ta' terro? Terro, dhu bilâ andi' motor ngarè, padahal yâ ta' èpastè. Bilâ sè andi' yâ ta' ètemmo. Tèngalè bungko mapan, bilâ andi' bungko ngarè, terro. Padahal yâ padâ ta' èpastè kaulâ bi' sampèyan bhâkal andi' napa bhunten. Tapè mon matè, jelas matè. Tapè kaulâ bi' sampèyan padâ ta' terro. Èngghi napa èngghi? Imam Malik bin Anas amèmpè ketemmo bi' malaèkat, pas neng mèmpèna atanya. Mompong ketemmo bi' malaèkat maut, atanya. Dâremma partanya'anna, "Ya malakal mauti, ya malakal mauti, kam baqiya min umri?" Malaèkat, omorra dhân kaulâ nèka karè sanapa? Mompong ketemmo kan urusan matè kan malaèkat maut sè èpasraè bân Allah. "Malaèkat, kaulâ nèka karè sanapa omor, pon?" "Hmm," jân malaèkat. "Hmm." Neng mèmpèn, "Hmm." Napa maksodda nèka? Napa 5 jam, napa 5 arè, napa 5 bulân, napa 5 taon? Ghi' ta' sempat èjâwâb, jâgâ, Bu. Jâgâ penasaran, dâ' ta' marè acarana, apa lèma' maksodda, yâ? Bâk jhit-jhit nèka pon malaèkat maut, arè lèma', lèma' apa, apa 5 jam, mon 5 jam marèna jâgâ ghi' matè engko' la. Apa 5 minggu, apa 5 arè? Akhirnya beliau nèka polana mengganggu pikiran, beliau cè' parlona nyabis dâ' ulama sè laèn yang memang ahli dalam bidang tafsir mimpi. Nèka pelajaran tadi. Imam Malik kapasitasnya mujtahid mutlak, ahli fikih, ahli hadis, ahli tafsir, bân sabârâng èlmo, tapè mon urusan mèmpè beliau tidak menguasai. Urusan mèmpè pagghun atanya nyabis dâ' ulama yang ahli, sè odi' è jhâmanna nyamana Imam Ibnu Sirin. Mator nyabis dâ' beliau. Nèka pelajaran, abâ' mon ta' tao, jhâ' omah tao, atanya ka sè ahli, nèka lho. Omong politik, atanya ka sè ahli politik, jhâ' omong dâ-padâ bi' orèng sè budhu, yâ cèr-kalacèr omong dhâggi'. Omong hukum, pasra'aghi ka ulama sè ahli hukum, molaè ta' bân-sarobân nga' mangkèn kan horeg diharamkan, dâ' remma alasannya kodhu onèng abâ'. Jhâ' langsung ro'-noro' ngoca'èn kiyaè, ngoca'èn, adu, arè bahaya arè la, para' kiamat mon dâjâ la. Èngghi napa èngghi? Mangkana, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Tanya kepada orang yang memang sesuai dengan bidangnya masing-masing. Mon hukum ya atanya ka sè ahli fikih. Imam Malik bin Anas urusan mèmpè ta' onèng, tetep atanya dâteng ka ulama sè ahli mèmpè. Padahal beliau ya orèng alim, santrèn bânnya'. Nyabis dâ' Imam Ibnu Sirin, èyatorraghi, "Dhân kaulâ mèmpè dhâddhi ghânjel neng atè. Napa artèna kaulâ mèmpè katemmo malaèkat maut? Atanya omor dhân kaulâ karè sanapa malaèkat, èsaro sanèka, nèka ta' paham kaulâ. Napa sè maksod 5 jam, 5 arè, 5 taon?" Oh, bânnè nèka artèna. Ternyata jhâu dâri parkara'an abâ'. Bânnè nga' nèka maksodda. Dhâbuna Imam Ibnu Sirin yang memang ahli. Napa maksod? Nèka maksodda lèma' nèka. Sampèyan atanya pertanyaan sè maso' lima perkara yang tidak ada yang tahu kecuali Allah, bahkan malaikat maut pun tidak tahu lèma' perkara ka'dinto. Nèka sè maksod ternyata jhâu kan dâri artè versi Imam Malik sè la alim ongghuwân bi' sè ahli mèmpè ternyata ta' padâ. Mangkana sampèyan mon urusan mèmpè atanya ka orèng sè ahlina, molaè ta' atokar bi' orèng. Amèmpè èartèn bân-sarobân atokar, èngghi napa èngghi? Sampèyan amèmpè, atokar bi' tatangghâ. Lem-malem amèmpè. Wah, tatangghâna ngocol mothak, sampèyan èkèkkè' bettessa bârâ jâgâ tèdung. Dâ' remma sampèyan kèra-kèra? Oh, atokar pon, èngghi napa èngghi? Padahal aro bânnè kèng neng-kenneng, aro teppa'an alako bi' sè lakè' takèpè' ta' sa'-rassa'aghi. Jâgâ tèdung bârâ bettessa, wah, tatangghâna sè ètodu. Bânnè jârèya. Mangkana jhâ' bân-sarobân, èngghi napa èngghi? Atanya ka sè ahlina, biar kaulâ bi' sampèyan tidak terjerumus dâ' ka pemahaman-pemahaman, kesimpulan yang salah, akhèrra rogi dhibi' abâ'. Lèma' sè maksod nèka ternyata lèma' sampèyan atanya salah sèttong perkara dari lima perkara yang tidak ada yang tahu kecuali Allah, hatta malaikat maut ta' onèng. Napa lèma' nèka? Èdhâbuwâghi è dâlem Al-Qur'an. Nomer sèttong napa? "Innallaha indahu ilmus sa'ah." Kiamat. Kiamat nèka bilâ kadhâddhiyân padâ ta' onèng, sè onèng namong Ghustè. Ghustè Nabbhi ghun mokka' rahasia kiamat di antarana kadhâddhiyân lagghu' neng arè Jum'at. Kiamat kadhâddhiyân neng arè Jum'at. Kèng Jum'atta ka'dinto ta' èterrangngaghi apa Jum'at Bâgi, apa Jum'at Manès, adâ'. Neng aghâma tadâ' pasaran. Arè dina'an bâdâ pasaran. Ghi napa èngghi? Neng aghâma sobung, tekka' la Jum'at Manès, mon bânnya' otang, ya pagghun paè' Jum'at jârèya. Dhâr lancar kabbhi rejekkèna. Sè andi' otang pona kabbhi. Loh, bânnya' sè andi' otang. Pa' bânnya'. Dhâr-madhâr parèng rejekkè sè halal bân barokah, lancar. Amin, Allahumma amin. Soghi kabbhi. Nyaman mon soghi kabbhi, pas tadâ' sè alako, dhi-budhina tadâ' sè èkakana. Ya, tadâ' sè alako, la. Soghi kabbhi, andi' sabâ kabbhi, pèssèna bânnya' kabbhi, sè namenna tadâ'. Ya, tadâ' sè èkakana, pas. Mangkana bâdâ sè ta' andi', bâdâ sè soghi, nèka imbang kasokanna Ghustè Allah. Andi' bâgiân bi'-dhibi', mandhâr moghâ sè penting barokah. Amin, Allahumma. Lèma' parkara, sè partama kiamat. Otosa bhânta kiamat, sè jelas kiamat bhâkal kadhâddhiyân bilâ padâ ta' onèng. Sè nomer duwâ' napa? "Wa yunazzilul ghaitsa," Allah sè matoron ojhân. Ojhân kaulâ bi' sampèyan padâ ta' onèng, mon can Allah toron, tekka' la èambâ' è sarang, rang-korang sarangnga. Tekka' la orèng sakecamatan sè nyarang, mon can Allah ojhân, ya pagghun bânjir. Èngghi napa èngghi? Tekka' la can, mon can Allah nèka nèmor, ojhân ta' toron, tekka' la saalam dhunnya solat istisqa, ya pagghun bhânter, nyaman matahari ta' kèra ngètek. Kèng mangkèn nèka Kè Ali Harozim nèka bân kalowarga bâk mang-mang ma' ro-moro petteng arè, jhâ' tèra' tuh. Pas pangajiân ma' pas petteng. Oke, nambâna sakonè' nèka pon. Ah, nèka, ngghi. Ah, nèka. Duwâ', sè tello' napa? "Wa ya'lamu ma fil arham." Urusan kandungan ta' onèng kaulâ bi' sampèyan. Ta' onèng. Bilâ lahèr, nèka ghun asumsi dâri dokter. Dhâggi' rejekkè dâ' remma ta' onèng tekka' dokter. Ngangghuy USG ta' ètemmo. Arè dhâddhi orèng ma'siyat apa ahli sè to'at, ta' onèng. Sè nomer tello', "Wa ma tadri nafsun madza taksibu ghoda." Kaulâ bi' sampèyan ta' onèng napa lagghu' sè èkalakowa. Cukup rencana, tapi hasilnya hanya Allah yang menentukan. Sè terakhir, arè terakhir ongghuwân la. "Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut," sampèyan bi' kaulâ ta' onèng matè è kamma. Bisa rencana kèng padâ ta' onèng. Ghun sè jelas sèttong, orèng kapan matè, èkobhur neng kobhurân dâri kamma lambâ' tanana berasal. Mon sampèyan nèka asalla dâri tana kanto, tekka' matè Sorbhâjâ, bhâkal èkobhur è kanto. Mon tanana sampèyan dâri Mekka, tekka' la lahèr bâdâ è kanto, topan umroh matè, èkobhur è Mekka. Berarti tana Mekka. Kèng jhâ' abhângghâ, polana tana Mekka, bu, mapan mon dâri tana Mekka. Abu Jahal ya neng Mekka. Abu Lahab ya neng Mekka. Ghi napa èngghi? Ghustè Nabbhi tanana Ka'bah. Ghustè Nabbhi tanana sè mangkèn èkatongkoèn Ka'bah. Nèka tana palèng mapan. Afdhalul biqa', pan-mapanna tana neng bhumè sè mangkèn èkatongkoè Ka'bah. Ghustè Nabbhi bibit tanana dâri kanto. Ma' èkobhur neng Madinah, ma' bisa. Karena dulu dhâbuna ulama, dhâbuna Syekh Yusuf An-Nabhani, lambâ' terjadi banjir bandang, pas tana ka'dinto èlanyo', èghibâ bi' aèng sampè' ngallè ka Madinah. Sehingga pagghun Ghustè Nabbhi abâli ka tana asal. Karena tana lambâ' nèka èallè ka Madinah, sampè' samangkèn Ghustè Nabbhi sèdhâ èkobhur bâdâ neng kottha Madinah. Mon sampèyan la dhung-kadhung èkobhur, ternyata asal bânnè tana ghânèka pagghun èallè, ècapo' tol ngallè mayyidda. Nah, nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr moghâ manfaat barokah. Amin, Allahumma amin. Ta' langkong, korang lebbina nyo'on sapora. Akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim. Astaghfirullah min qaulin bila amalin, laqad nasabtu bihi naslan lidhi ukumi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.